Шағаласып кетті ғой, менде турайын, менде турайын деп. Қызық кеттің ба, мен тураған ма? Күшті мекен тураған? Да қалса, шама өскесін бәрін, өзің істейсің ғой, Аннелек. Жатат, мама. Аннелек, салат істе жүр, тамақ істе жүр, Аннелек, деп. Е? Ойбай, ойбай, байқаш, байқаш. Байқаш, қолыңмен саласы сайып, шақпен ақсалмайық. Тура мама сияқты істе бір, ба? Өзінше үлкен адамдар сияқты. Сегіз сегіз бәрін шаштың ба? Я люблю азатты. Сен салат жасаймын еңші бәрін жеп қойдың ғой. Осы әшінде жемейсің сен бәрі берсе. Тура саған жемейсің. Турап берем ба бұдан кейін? А, я өзім тураған да жемейсің. Өзім тураған тәтті. Кемедір туралы шығарсың? Сен бірінші көзе қалай туратын? Бір. Орна? Екі, үш, төрт. Екіге бөлемін. Сосын. Сіздер сіздер мамаларыңызға неше жастан бастап көмектесесіз сіздер комментарияға жазып кетіңіз. Бәрін екі жастан ба, үш жастан ба көмектесетін шығар. Әнелі шөп тураймыз. Бақ бұны мама көрсетсін бірінші. Аннелек деген бүгін пысық сынып алды, бәрін істейм істейм деп. Мама, сен қазір бәрін тұрып қойғайсың. Иә, иә, ма. Абайлай, мынан ұстап тұр осылай мен. Ту, пысық екен ғой, менің қызым пысық екен ғой. Бүгін ғана істеп атқан, байынша істемейді ғой бәрін. Қазір ғой, іші пысқасын. Бәр тамақ істеген маған ұнап қалды. Енді тұз саламыз, араластырамыз, сосын дайын болды. Құштың дайындаған торты. Туған күн. Туған күн иесі, міне. Маған да жау осындай торт дайындаған. Туған күн иесі. Уф, анам. Ойбай, пісмала. Торты сөйт жесіндер ма, не? Жүріндер кеттік магазинге. Ал, көзімді. Бесеміз магазинге екіп атырық. Қыздарын айтқаны істеп, өйстіп жүру керек екен магазинге. Басқалай жүруге болмайды екен. Айгүрстің ақшасында осындай кереш жауы алып екен. Қаны, екеуінікі бірдей. Бірдей қып алдыңдар ма? Яп. Айгүрш бірінші өзіне алып атырет, кейін тәтесіне де алды. Міне. Айгүршті үнем ақша болады. Мен өзім осындай алып алдым. Маған қатты ұнап қалды осы яшықтан. Вафлиін таппадым, вафлиін алғым келеді. Обожаю. Мама, мен. Жұмсақ. Кірбасар.
Кырбасан емес? Кырбасан. Кырбасан дейді Анелюк. Кырбасан. Өлі. Түшкен жоқ. Ішіндегілер түшкен жоқ. Маған осы ұнайды. Маған ұзынылда келіп тұрмын. Өзіме осы ұнайды. Анелюк мені концертке шақырватыр. Білмеймін, яқта не істеп жатсыңдар? Кіріңіз? Вау. О, яқта бір адам отыр ғой уже концертте. Енді аякөзді қасамыздан. Сәстәттәмнің ауылына. Барып кеттім қадырып. Ух! Кеттім. Сәстәттәмнің ауылына. Концертте отырым. Ахмет әл-ай. Эй! Эй! Ух, молодец. Жібермей отырым, мына екі қыз мен концертте отырым. Демей отыр, папасы концерт болып отыр. Неғып кешіп келіндер, Алихан екеуің? Бар папаң қасына. Өйбе, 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 басталды, басталды. Өй, бісім ола, бісім ола. Бізді мына екі қыз концертте отыр қыз бөл. Баққа кем мәтті болды, түрге өз мәтті болды. Өйді, өйді, нана. Балаңызды алсаңыз, сақнаға шығып кетті. Шапалақ, папасы шапалақ. Енді әне. Шапалақ. Қазақтың күшті осы өлең, е? На мультфильм. Ойбай, біз неге біреу келді ғой. Әжеміз екен, қазір келет. Мына қыздар абадоктормен ойнаған. И мынаны жанына біз магазиннен алып едік, прям күшті осы реклама жасағаттыр қалды. Мынау дегенше ме, күшті ғой, сүтке салып жеген. Кілті ашыңдар, Ангелек. Еще мына артында ертегісі бар осындай ше. Құмырсқаларды құтқара ма, араларды бірдеңе. И араларға төсек салып қойған, кішкентай қылып күшті, е. Мен бұны қырқамда қыздардың блокноттарына жабыстыруға көмектесем. Енді бұл таңертең жейтін, завтраққа жейтін нәрсе ғой. Енді аяқ осы қазір жеймін дейді. Әшім қытырлатып жейсің ба қазір? Жүппен жейді ғой бұны таң басқа қызым ау. Міне, Иса аңғып тұр. Күште? Осындай жастық сияқты. Осы жастық сияқты деп, неқта не қылған қарсай, міне, мына жастықтың үстінде жатыр дейді. Короче, арыстанға қонаққа келе ма, бірдеңе? Өзінің сөреті сосын арыстан. Иә, арыстан бұларға төсек сап береді, міне, жастық қылып. Ал аст іші, міне, жастық жағылған. Дәмі күшті. Әже, ау бе, әже деп бұл сіздерге бірдеңе көрсетемін. Ей, мені. Үші шоколадный. Қандай екен, күшті ме екен? Күшті, дәмі. Негізі сүтпен жоқ, мынау сүтке қосып жейтін ғой. Өстіп көрсеткен анық көрінетіні қара. Достарымыз көре алады өзін. Сіздер таңғасқа осындай жеген жақсы көресіздер ма сүтпен? Нағыздың істеп жүргенін қараңыздар. Не істеп жатсың, Аяна? Не істеп жатсың? Айнаны сүйтіп сүрте ма не? Саған біреу айна сүрт деді ма? Пысық болған түріңнен сенің. Мына тряпкана деген шылқытып алып сүртіп жатыр ғой айнаны. Өстіп сүрте ма не айнаны? Ол қасусын айғыз-айғыз болып қалады ғой. Білмеймін мен осылай езіп-езіп сүртемін десе. Ай, түрің бар болсын сенің. Молодец, мына қарана айна. Не болады енді қазір? Айналардың бәрін өстіп сүртіп жүрсің ба үйде? Бісміллә. Сен екен ғой, неге айна айғыз-айғыз болып қалады деп, сен өстіп пысықсынып жүреді екенсің ғой, е? Молодец, әне мамасына көмектесіп отыр. Ана ешектің өзі андай болып тұр ғой, шок болып тұр ғой. Айнаны осылай сүрте ма не деп. Ұстап, іске көп лайк басын, ұстас, лайк азайып қала береді. Лайк азайып қала береді. Лайк көп басыңыздар, достар, комментария жазыңыздар. Тікелуді ұмытпаңыздар, келесі видеода кездескенше. Сау болыңыздар. Пока-пока. Көрсетші. Сау болыңыздар.